Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is leicht. Des kannscht awwer laut sage. Ich bin awwer gspannt, was der Ahmed heit mitbringt. Vielleicht widder Gyros? Willi, du Affezippel, wann begreifscht du endlich, dass Gyros griechisch is? Hallo Freunde, heute werde ich euch überraschen. Machen wir weiter mit Integration. Un was für Interaktion soll des sei? Integration, Kollega. Sag ich doch. Schau mal, was ich mitgebracht habe. Raki, ein typisch türkisch Getränk, Kollega. Raki? Zeig mol her die Flasch. Das ist original türkisch, Fettspalter. Kummt Raki net aus Griechenland? Oh, du mit dem Griechenland, du Quatschkopp. Kann en Mensch so bleed sei? Des kannscht awwer laut sage. Willi, was du meine duscht, des is Ouzo. Des hab ich beides noch net getrunke. Ich trink doch nur... Bernfelder, schun vun klää uf. Mir wissen's mittlerweile. Oh, wacht, dass die Traudel nix mitkriegt, do hab ich die Schnapsgläser unnerm Tisch. Ahmed, schenk mol ei. Alla, Prost. Nei demit. Un ex. Ja, noch was schmeckt denn des? Des schmeckt noch... Des is, oh, ich hab's uf de Zung, her. Anis. Das schmeckt noch Anis. Ah jo, Anis is es. Scheißegal, mach die Gläser nochmol voll. Awwer schenk schää unnerm Tisch ei. Alla, Prost. Nei demit. Un ex. Ich muss jo schun sage, ja, wann die Brie 10 Prozent mehr Umdrehunge hätt, oh, kennt ich mich dra gewöhne, ja. Ich hab schun Schlechteres getrunke wie den Ouzo do. Willi, du Eierkopp, mer trinken Raki un keen Ouzo. Wann dei Dummheit groß wär, bräuchscht 14 Tag zum Umfalle. Hopp, nochmol her mit de Gläser, ich mach se nochmol voll. Alla, Prost. Nei demit. Un ex. Ach Mensch, ich hab gedenkt, er dürft keen Alkohol trinke. Halten ihr eich net do dra? Ich habe gehört, ihr dürft keinen Sex vor der Ehe haben. Haltet ihr euch daran? Ahmed, mir werre wirklich uns davor revanchiere. Ein Hoch uf die Interaktion. Integration heißt des, du Depp. Traudel, Sahne, drei Schorle, fünf Raki un e Bluder. Awwer irgendwas stimmt heit net. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is leicht. Des kannscht awwer laut sage.